Domadn dn. Inga tig na lain o manga dayo a ndokn so na tanawa pnggdila so migay. Lalakawan a snang a mapanon sa rintangi. Pangorada o snang a o salindo ko ingd maadil so bantogan ko. Adil o sinayan a na o salindo ko ingd. Adil o sinayan a na masaloloy o kadara di kano pmangkewan na. Langowan mi lmbap selo ko bayan a kakagiya sa imanto. Aya pipikirn ko a giyanan so lalako a ptordoa kami a manga tataran. Agandang ka amay ka so alaga na di kapegi lemoan sa iman sa porna ka o ba pkelangi iran kono ko sa dinar kagiya mapapaig. Karo data so salam a madiris paniwolo sila yagn ko salam naka. Aya mikilala on a sa taw a maarip a ta pngginara limbowan i masala o a kadara ka pkabibinantay. Panirign bolawan na di kano pmagawan a nari manga dato ka. Kagiya sa imanto a minikarang ko a iya psmbsabar pmana ino dara magaog. Magawa ko mawata na songko makadaya on a mamaroba sa tindg a mangkar sa obar-obar a mindiyalan so knag ko. Ira mindato manong ka selon so panaawi laki kitiro betabor. Di pkdarondongan a masaloy a beeboni i dadambilagon a sa priko isiyan na na. Giyanan i mataan a salapido ko masa. Sapido ko bangnsa a rinarino ko masa a koromat ko bangnsa. So boson a beriyo benda a di ko soli papanong di lakayang a siyarigi da bonga maaw. Mataragn dn. Ngaya siyag da kalipat na bedi bena. Remambo a di mati magaan na kasagadan iyan dn a matogito kalo kasa matoli ka biyong a bebo psgowan ako marono taigaan. Na ino ka diri dn na ska mambo na dn ko a mangoda i dn na apiya di ka malim pphanogo di ka dn i miyarade dali a naradngan o tinga abon. Bkn o tinga raan ka ay do manga imbraw bani oto da manegala lagi di laka ayan na aya kiyandagingan na tig iyan mana iya bn di panari kasi mangoda i dalaw. So kiyanaga korona di ako kbnaaran ke papanog di lakayan a manoli talaki inan sa aya mandaging a kna panimbang a brigid pangonday a kamlad da a balambn ka kasi nsnogo mnggni lao di pagiroin. Giyanan i mataan ka mangko wagigila ina ina pisano dagani tarat ko doniya na mapnang so brigi ko lapak ko sakali iyan na ska di knangaan papanog di lakayan a pnangan a kadn ka amay ka barasan ka. Mataragndngan na sakn pman i sonora ba ka di katatowi a taw a di kbnaaran na. Aw giyanan i ma Taan ka giyanan i mataan ka piyasa. Plabi i mata moro bingilan na katawan bo sa ranaw a piya katetanan a o bida-bida i salag mata mna so olan. Lano o kala ka panga o sban so alongan a tenong so bitoon a tig o madamndmn na pksalonsalongan a karangiri so olan a so pman so mata o. Lagid i dalaw na mapakatana iyan ka ba di katawi o taw a so tig iyan a langkap a kakasi ko doniya a pakasirang ko alam. Go akn ndaging a sa pagari akn anan na aya pindaging akn a di katawan mambo a mataragndngan aya. O man bgosan. Lalag na so di ron pakaranon na piyakararang kono na ba niyan pitharo ke mangoda i dalaw a kmbo mibagobagosa. Tig iyan man na ina na ontawaran a rgs. Kiyanaga korona miyakagiraw ako. Astagfirullah na pamamakin'g angka ka kmbo mibago matagso. Papano karigayan a midagsa so nori ko gagampongan o ragat a masesn so sampiri ko pikorintangan o ig. Kay si dila kaayan na mataragndngan a na miyarnding a kilat a miyagoradel na asal a giyangkoto. tindg o langit ka, sii o papalangan na bolayoka ini bgo ka o di tindg iyan na mndod na mariwada ka pphagaolan so wig a psban so alongan a pamorg o doniya. Papanok di lakay na ibarat o alongan a mala a kawang ko oron ka, o ba badn di langkapi sinaro si doniya ka, aya sino akn on a piyagdilan akn a torog niyo a inada ko niyan tondog ka, aya pindg iyan. Aya na ba akn dn so si mangoda i, dadalaw ko so paganay a number, lima bilangan iyan o lima aya wakto a aya warna niyan ago sa pinabi niyan a tig iyan mana iyo antai malaikat a pamanotolan ka akon. Mangoda i dadalaw na so kiyanaga korona a lakaw a mala a tariri sini bmbara, miyarorobot a mana pagari akn anan. Andamanaya oto a pipndaraan na akn na torog niyo a inisangkirang akn ko lima rokon a mana ipagaadili iyo a batng rami mbro. Misasariga pman so batng rami mbro ka miyakapananayan na ngkaya patasariga paganay a itoron o Kadnan a psimbn. Inidolong ko langit a da niyan pangrawan na inidolong ko lopa na tiyari ko da niyan na inidolong ko palaw na miyamangd akn da na inidolong ko ragat na sakasomin. Iyangkaya bo miyangaraw so manga ama no siya aya oto a bnar ka ibarat o a mana a giyanan so maontol ka giya ri maontol a manga mimbro aya palaya ksarigan ka aya karina korona bilang a taw so dato na tiyar di so ba iya tataliko ko ingd a ttm ko marandng. Khabalo na posaka a paninggalan ko ingd ka, kotariyo barobara ino niyo tano di na mabalong ko patan na. Bantog o ksarigan ka palaya ksarigan a manga mimbro ai ka. Di tabi pangingisa kami niya kapananayan ko kayo a sa di rata so kayo sa soragam. Opama kami dalig pkaontod taon na. Opama kami kayo na ppakarnd taon na. Opama kami sipaka pkakapt taon na. Opama kami raon na pphakasiron taon na. Pgonga sa kakasi na opama kami yombos na. Katatadman iran a kaisa o bansa. Go isa i kadowa na katatadman iran so sogoan o Kadnan a pandoan o momon. Ka madka ino akn a pindagi nga opama ka mindalig na pphakaontot on ka, kagiya katawan ko a aya kaboborodan o langowan a opisiyal na taman ko manga mimbir. Ino di kadawa i ko so mindig ingd ka, isa no ibbkn a palaw ganding a mina. Na opama na ka so di ron bilang a taw na palaya maongangn na so di ron maongangn na palaya tiyar di na so di ron tiyar di na palaya kalalagan na so di ron kalalagan na. Aw tanami imbilang. Nga taw na pirla sa bsgd na ino akn a pitharo a opama kami kayon na ppakarnd taon ka kagiya riya bnar a giya iso o ampongan. Inisogo o simbn na giginawai kano a ibarat o lompokan na sa ginda o gropo na pagisaisa kano ka an iyo maparoli so slang o maliwanag a doniya ago akhirat na mapmbagi niyo so sorga Firdaus. Kapipiya ginawa na ino akn pindagi nga opama kami sipaka pphakakapt taon ka aya karina korona aya pisipak iyan a batng rami mbro a so bras o magatos ka madakl siran a taw di mamagawid a mapnd a gomala na pphamagarog na miyakambalan. Bala na ino akn pindagi nga tabakdi bisiyon na go ska anisan na patrol. Opama kami raon na pphakasiron taon ka kagiya so mimbro na opama na o ba kasangkiran i so Kadnan a psimbn. Gowani kambang o na torogan iyo a ina iniyayan sa miting a pimomosawira a ngkalinimodan sa mali matinimo so mata o kapphmagobongaan sa di ska sa kompiris. Aw ino akn pin. Tiyaraw kami a ilay sa masa kiyapag diladilo sa lapid ko masa, sa pid ko bangsa, arina-arina ko masa, kormat ko bangsa, so 5, 6, so 1, papanog di lakayan a giyanan i papodi, a giyanan i kapodi, a ingaran o mimbro, kay si di lakayan na pagari akn na mangko a gigilain na mataragdngan na ibarat o ba kayo a di tomadn sa poro ka ba dn mabariyon so ngaro ba oladan iyan. Magowagowad ako na isa angkosa na matag i tod angkosa ombosar angkosa ra ongka angka margarga na a giyanan i ma. Tanan a ino a kampindegi nga opama ka miyonga na pkagonaan ta on ka aya inongan iyan na pgonga sa kakasi ka aya karina korona ba dn pkaoma niyan manga mimbaro ai. Tanan a ikatlo a sari na aw iyanan dn a so sii kapangimbenar ka pamamenar iran i sogoan o Kadnan ka aya karina korona anan o miyasimpan i pakayan o manisa na panginom a o ba toga koro matobang sai di giginawa iya aw aroga i dn gam. Iya, na tig akn a man a bali nga o sai man towa ina kagiya mindiya on na aya pman a bnar a so i kapatas a riga ropaan a tabliga psogo ko mapiya na psapar ko marata na papano di lakayan o isi angko rka manga mimbaro a iyan a na o pmananan opama ka so taw na anda ka on pagokit pira i lalan iyan a kiyamamakaengkan na opama pnikht ako ba tngr a mimbaro na antonaa ko salam a giyanan i imam. Tanan antonaa paraman i mbangon sa garopo na kay si dila kay iyan na ba niyan pitharo a sii niyan di italima aya wakto a tig iyan man a iya ibarat o ba lohor a pataraka a tiyan a aya warna niyan ago sa pinabi niyan a pamanotolan ka ko nmangoda i dadalaw. Kiyan a gakorona ino pagari ko kapanotoln ko rka ba dn sa kamaito na mapnggoro ako ngka a kiyamamakaengka da ngka rakn bnain ba maana niyan o ba di ka ripkaangan ka ili da ngka aranangan o ka rakn bo kaasoy ka pangndao ko ska paganay ka paroman ago ngka bo panalan ki mangoda i dadalaw a panimbangabn. Riya i gid ka ino a imaraga na kapnanaya na aniyan si ibarat a mailo mna amay ko iniseen a ba dn di panonggiring si papanog di lakayan na ino ka diri doka mana masowa o taw a na kasabapan on a mala a pahala on a khakowa on a gona pamamakineg angka igira dinding ngka so paganay a lohor aya maana niyan a patawarna niyan na pato tanda pataroko niyan ko aw giyanan i imam. Ta na pataraka tiyan na aya wari na aniyan na so salidaw a biron na aya pinabi niyan a bantog o Nabi Daud na sii iyan a gtato a lado bala a mata i papanog di lakayan na pamamakineg angka ka so wakto a sara pataraka a tiyan na aya pinabi niyan a bantog o Ibrahim. Aya maana niyan na so salidaw a gadong a sii iyan a gtanto ko lado bala a bi si papanog di lakayan na giyanan i mataan a giyanan a matanto. So wakto magrib a tlo rakaat iyan a salidaw a marigan na aya pinabi niyan a kadar o Nabi Musa na sii iyan a gtato a lado bala a ski i papanog di lakayan na aw giyanan i Tanan a so wakto a isa salidaw a maitm na aya pinabi niyan na bantog o Nabi Isa na sii iyan a gtanto. Aya maana niyan na lado bala tangila i papanog di lakayan na nari pagari ko na so wakto a sobo dowa rakaat iyan a salidaw a mapoti na aya pinabi niyan a kadar o Rasulullah Maulana Ambiya. Iniringariya na sii iyan a gtanto ko niyaw ago so badan lagid o kandadaya i papanog di lakayan. Nari pagari ko a kiyabnar angka on mataragandangan a na o da ngka ri masowa na lain ka sa bolpen taning ka sa notebook ba ngka dn panoraatn ka an ka pkn. So awa na gowa kano na amada so so nem maroko. Na iman na aya niyan ko ron na kaparatiyaya ako Kadnan a pesimban na kaparatiyaya ako doniya pakaranon. Astagfirullah, aya maana niyan na alakaw na mala. Beden kiyatokawi a pangolo ko naraka si papanod i laka iyan. Saken i tano di ngka kapanotolen ko reka ka kaparatiyaya ako Nabi Rasulullah a sogoan o Kadnan na kaparatiyaya ako ki itabago ko. Oraan na kaparatiyaya ako alongan na maori na kaparatiyaya ako langowan a malaikat na ri pagari ko ka iyan i mataan a nem roko na iman na aw kaparatiyaya. Ya ako la dombala a lokas na kaisidi. Na kayan na petero-petero den sa da kipantagiyan ka aya dito. Hadapan sa mic. Lobi, mangongo aw odong ko. Ah, miyadap na. Initondog iyan on ko. Pinagadila ini kalimodi iyo. Mangoday di. Gawan na aw aya kandegi. Kona anday palaong ka na inong ka di turon na. Taan na aya karagen iyan na magiring sa berait a paronay mager katako katero a Inglis a lembe magelang kaya ko kandiro basa iron. Pagari aken nan aya ikewang ko oron na ibarat o kagerida aya maana niyan mabebewa sa siro a moto sa sibinti a tatap a geridi iyan ako kiyalimoden a taw a mataragen nga iyan na ino giyoto den aya karagen iyan a di kita ida sa tangki katalaw i pagera akan si pepano kedile. Kaya na ka opama ka sombaki o matiwaro, wa palara mala a so makowil, aya kapepantawan o magatos a sonderon na makarawa ko magangatapan sa palad a ina misasalo doniya ko mikelala ko kabowa mala ko sarainto. Giyanan i mataan na inonta man aya bo mataragendengan nan na pegesayanan iyan a ola-ola i padola go si yarta wata a ketaman magampadi sa di dalem a kalasan a giyanan i Taan na andamanaya ini ago aken na kenala i kiyatindeg o iyaw. Kadara a tinembawa ra para pipilimbawa di dolong a marogong ka sa kapigilatan a iliyan a bemberan ka o da pengkandoyog iyan minang a di dolongan a opama ka kimasa dowa lapan pasigay entai so masala madaro mimbengalalag. Aya niyan pindeging ako maidam pinagadilaw sa imanto a iya tig iyan mana ina panimbang a berigid. Tanong kiya ilat san. Ranaw na o makandedayag i binorot. No andong ka bedem pepenarikan so panimbang a berigid na so kiyaneg a korona miyakagirawa ako. Na ino ka diri dowa ari manga mimbero ka o so saken on na iya salong kilataranaw na ba ko den panotola mataragendenganan kiyandegingan iyan a kinisonggo dowa linog. Aya oto a tanda a tig iyan mana iya papasigan o ikan na aw aya mikilang. Laon na maawid ko doniya na ino ai maaragen ka ipesembegen on. Aden pen a makarawa so maliyo ko lembong a maawid ko doniya na ikasisirang iyan a karati o alongan na lagid i dila ka iyan ka maana niyan a di tagesonsong milay di marending a palad, marending a palad a makasosondong ka aon na papano aw kadilang. Kaya na porong ka na piya ka ko maidempi. Na agadil ka o di ka porong piyan na makarawa ko manggana aya maana niyan ka makapsirog ako. Di makena pandapat mataragedeng a iya papanog di lakayan na aw manok di talam. Kaya ina na kaino ka lami-lami ka pitondoga ni rampen ki perla sa besigid. Taritibo marandeng panamanak na nana saya misigi poon a kandedaya i sandem. Tonganay a pagariyo, ompasa labi lawan a giyanan so dari dayo sari pa aliyo din. Aw solotan sa di. Iyo hor na so kinidan sa liyan a kipapano kadi. La kaya na saya misigi poon sa kaya patada towa di maampaw kalinan a arakataw na iyan. So kiyanaga korona inalangalang iyan sa pangkatan a marayag a di ikapangan. No na angkaya patada taw na inalanga, la angiyan na aya pindeging iyan na ipagilayan aken na tig iyan mana iko manga mimbilang a taw. So kiyanaga koron papanog di lakayan, ino ko tatanora ka anem mabebarasa, da ka raken bena ino bata bedenggo keta ka beko dembadogo a ka anda a tenoran no naka. Mapapayag a papanog di lakayan naka, magowagowa da ko na isaya ko sa pakonga sa gisikan ko pemasipa, papanog di lam. Kaya na kaolay ndeg so pandi sa rakata, no ratina o barak sendit naka, saya niyo sindi lenggi pan manok di talakinan. Pakinegenep manga isa gi poon aken katondogen aken siran ako, koko mano bangsa angkaya patada to. Betara sa paganay a manga wata i morog sa dali na iyan si. Giyanan so pagariyo inala ko mimbela a amay ko tanto beto na arak a tolawan na talenta ko dari raso ina pirang bolawan a ina beyanan no ray. Na opamanan na giyanan so pilombeya ka dari to minaman na kiyalilangan iyan ko lalawan sa solog a giyanan so dari dayo kasanol na basri na ko dati na rilahodan. Aw kagiya indiri. Dayan na katatan ka mapayag angkaya patada to a paganay ron na di maampaw kalinan sa arakataw na iyan a betara di kilaten na inged a maorintang a amay rogon to paan sa so minenggilegawan a mimbisa pagalongan a o botowan angkalinan. Telo ka pengampongan a palaya dendegodo bena di maampaw kalinan a ron misagi poon o manga tataragenden. Piyangaroman iyan a potari sitiyan a kaliya misa onayan a kalinan sa marogong a kagiya ndari dayan a betara siyan a gada a di gidago beta sa manga nganon kiyan san. Maana niyan a miyangondayaken a gakiya betara iyan na aya ladi a lagad a piyangaroman iyan a potari ka ondolan a kagiya ndari dayan na gilalan kilaten a samping i tempas ka na miyangondayaken a gakiya betara iyan. Initimo sa kadaro lako nga sa mimbisa na lomimbo ki popawan a arakato.